seorang bocah pencuri kotak amal masjid di Desa Ceumpeudak, Tanah Jambo, Kabupaten Aceh Utara berbuntut panjang. Dalam video yang viral di media sosial, rupanya ada seorang oknum anggota Brimob yang melakukan intimidasi terhadap korban hingga menggunakan pistol. Terkait kejadian itu, oknum anggota Brimob yang bersangkutan telah mendapatkan sanksi dari Propam. Kabid Humas Polda Aceh, Kombes Pol Winardi, membenarkan pria dalam video itu merupakan anggota Brimob. Kapolda Aceh telah menginstruksikan jajaran Brimob dan Propam Polda Aceh untuk menangani anggota Brimob di video tersebut. Pelaku juga diketahui sudah diamankan dan saat ini dibawa ke Propam Polda Aceh. Nantinya, oknum Brimob yang arogan itu juga akan diproses sesuai hukum yang berlaku.